Te invito a explorar la tranquilidad escondida en el Salto. Acampa bajo un cielo lleno de estrellas y despierta rodeado de la naturaleza, ya que hay lugares para acampar, descansar o asar carne y relajarte un rato. Adéntrate en la naturaleza y descubre senderos que te guiarán al corazón del paraíso. Vive la magia del Salto. Haz clic en el enlace para ver el video completo.